Mister, emang ada ya produk lokal biasa yang bisa bikin temperatur udara di dalam ruangan kritikal? Contohnya control room di industri F&B. Iya ya, emang ada. Pas ada dong, nih coil FCU atau fan coil unit yang bisa stabilkan temperatur ruangan kritikal. Kalau sobat penasaran dengan produk coil FCU, sobat bisa hubungi admin di bio ya.